Tá tú a géisioach leis na Gaelgails ar Raidió Rí-Rá. Díomh gatainine, a nocht ar an Podchraoladh baimid ag phlé Taylor Swift agus an albam nua atá aici, go mór le cuimhní agus suintí eile atá agan fruithí. I lumpsa inniu tá Alswyn agus Róisín agus is mise Aoife. So Conley, cé suintí tá agan faoin albam nua fearless atá ag Taylor faoi láthair? Well, dús tá mé just gurí like tá brn an dainarm de aine tá géisiocht by tú ag géisiocht le fangirls mór anseo. Bhí mé hain có siat mé na léir faoi mar más rudi go bhfuil aithne ag géin duna orm tá go gur Swifty gur smear mé a bhí mé le cuaig déig so sin deimlíonna agus bhí mé ansceat mé na léir fuhuiiniu. Daring gurby like isha an ceol tour an Tyranny is farlam reeve air down in omlana. So is no is me like ein rod currency amach is come long Kane genre time beam gaffale ein rod. So vi may co sketching me le fearless Taylor's version a clistal. Agus céir fuút Róisín. Was cad hain ach níor cheapma gomachma a géisioach leis an is táma cheapma ok déisian leis óháin ach Táma irráise bheith mo dhégor just i ggéisioach leis agus You Belong With Me bulann se ná ceart just cíimna mar na buchaí seafaach fioch má casantóir sin rá You Belong With Me agus nus me cin céhéad na buchaí sin Tá se go as freisin go bhfuil de Taylor go leis agus chuid a mothúáinna bhí aice ag an nám sin agus tá sí ní sin inis tá si i gaidirh tá bhd níos sláánú agus tá na ruí deasatarlú marall ar an album orthu seanseo. Agus freisin tá na trackaní sa bhreis freisin ní rá ein ribh se san nóthir an bhalt ansás the lob. Maim going ar an tíá job camerará Tá ansása agus tá géisioach leis sin choramá is album íontacha a ríis agus is jobs an teice a chuir le chéad a ríis. Ja, ceap mé go album íontach é ar an cédal síos ach a hen sé go mór le man níis agus tá na órán nua íontach aici freisin ach tá sé simú go clisál céco abís tá ar glóir níos freisin ag compráid leis an sean album. Sin an hatan go mór lom san ná gohfuil tú an ann an difriocht atan ina gá tá si có abí inis agus is frála mé just saoigh like muna taíonn Taylor leat just saoigh an ceoltóir is fear leata agus má sort of giniana siad a hafid ar an album is fear leis le nó an céad album go chuir siad amach. Like saoigh céco special is bheith sin like sinna chuh an cin an mothúánatá agam faoi ní fáin tú an deis sin riomh. Seachas mas rud go cosam siad ag ceolcurm. Like ní fáin tú an deis na hárán a chlisteáil a ríis agus cinál go níos abí ag an duine. So that's just class. Agus tá sé an éidir sin ólam faoin próséis freisin óchain tá skilliní nuaice agus tá tuiscin síá ce a glóir mar urlis agus tá sihéin an tuiscin cechan aiban rudí sa stúdio agus an agathóracht agus tá se lugus so tá sé go as go bhfuil Taylor a bhí níos óige ach go bhfuil Taylor tá níos mú tuiscin aice ar próséis an ná chuid agus rá se tá bhim agus dúirtí gur se antáachta gur si selléir gur se cosú leis an bun chópa bhí an gon album nuair si gur legan eile anrá is a dhéanana gon album céanas maim go sin antáhachtach marall ar an scéal omlan hána goach faoi seo ribh tá sé táhachtach go bhfuil se achasú leis agus mar true to an chéad album a bhí aice. Ja, ceapan gúilte sin antáhachtach freisin mar Taylor's version atá ar an talbam seo agus tá sé an cosú leis an sean cean ach tá difrictí seo có buíoh bídeach ach có simúil agus táhachtach freisin. Ceap go raibh sé Harvard Granver mar nuair swiniam siar go 2008 a níis agus an drama a bhí ag chuile árán ar an album sin agus an cean Hello Mr. Perfectly Fine an cean nua tá cínis agus ag an am like, tá sé scríbte frí Joe Jonas ach dus tá cúpla in a focail like in your fine press suit ceapan grabéis sin é agus ag fécinn siar ar Joe Jonas gohílas a hocht you're like Taylor darí like ach is bralam go like joke allware
inis mar le is daoine fásta iad goléir agus níl an drámaíoch sin fós é gail lethú. Is málam sa torrent an freisin tá lína an Mr. Casually Cruel mar sin na núsad ag níos dearnaí freisin, so tá an go lehil beit nach chus ag chola nach bíon línta a rinsan ag téidir scriban si síos ar fóna agus bíon siad a rinsan ag gomach siad go dáas in óran na chéns ní is cin óran. So is léirgur lína sin a hanga go mór leth agus marall nach chuir deise a chur leis an albam bhí deise a churla óran níos dearnaí a chuníos sa takeach marall gona háann se ón bhált eisi gohfuil mu anfeiceil ar an thuir sa bhí chur na háann se le chéile. Nar swing si bhí a ríis tá sé cóspéisiúilte go si hééis techt ar árán nachchur siach ag an ná ach bhí scrífa ag an ná agus gohfuil siad ann sa dain in isis agus is bralum an ceann sin faoi Joe Jonas mar it's just bralum going like the Joe Jonas posted ish bhí mé meme like I just gabhar to go gramber like dús right so tá Joe Jonas post le Sophie Turner agus is ban ard Fionn E agus tá Taylor dolamach le far an Joe and I just think was sin gaff tá siad le daoine atá an cinál cosúil lo I don't know I just think was sin gas. Oh yeah, like I made memes or Twitter like Sophie Turner just like against Mr. Perfectly Fine and Joe's like oh my god stop. Bhí siad cógranhar nó tháinig deachar dús bebrala iad. Agus cáilní bhfuil agah céin fá a bhfuil Taylor ag átafid na hánaí seo Alswyn bhfuil is agad. Yeah, I dearan go méid anna chuid daine chur an ceiste sin mar ní minic bhfuil níorthúla mé aon ceoltar eile a dhéanamh seo. So is cinál ar bhn delíthú le bhfuil seir siú leí. So basically, nuair a bhí si mar géagóir, hínig si leis an Lipaid Big Machine Records, agus bhí si mar cheann in a céid áranna bhí sinathe leis an Lipaid sin Lipaid ó nua de ceol tíre a bhí ann, agus bula scapúir seada é. Caiiche mé rá I mo thorm úil gur ise a chur go mór leis an Lipaid sin, like she made that label. Chur si an méid sin agad isteach sa cúnta Spáncas acu mar bhí si ag chur like album cosú le fearless agus speak now amach ag díal like na milliún delú disci. So haar na blianta bhí si lo gotí like gavílas a hochtig na gavílas a nídig, ceapan gur gavílas a nídig a bhí ann. Agus mar gealgra si héis le chunra a siúnú lo don méid sin ama agus nar hanach sé le athnú chun dí dhéanamh an gunnar sin bhí cinál deachreachtaí agus fiban ann so dog si agus níl si lo a hiile. Ach an fibe atá ann inis ná gur thosaigh cinál drama lína. Ní bhíonn si bhád drama agus chuir si rud ag an amach ag rá gur díal scapúir seada a bhí le Big Machine Records díal sé masters nó an cinál bun legan na cá den na hárán den album gur scríb si sús gotí an pointe sin. So Taylor Swift Fearless Speak Now Red 1989 agus Reputation. So na album sin ar fád bhí siad díalte gotí cólacht níos mó agus tá Scooter Braun mar chuid den cólacht sin agus is cinál nemas easy Taylor agus Scooter Braun. Tá man sé daoine tá Scooter Braun mar bhain seoir ar Justin Bieber, Ariana Grande agus Demi Lovato. Ach is leir bhfuil anna chuid agad ag an bhar so tá sé héis a cinál backlog a cheannach. So cosú le mas rud go sicle sig daoine like masters on the Beatles tá siad can heag daoine thar na blianta agus stuff mar sin, so cinál Mike mar an ggéine. So go banúsach dúirt si nach raibh an deis eici a ceol féin a cheannach agus an sin can hosa si coga lo agus le Scooter Braun agus ach go háirthe mar gealgra eis na cheannig na habham a scríb ise. So an rud gur thuchar si dhéanamh ná mar gal nach bhfuil an deis eici go fáil iad cheannachí hain mar níl siad san á. I think are actually gur díal siad a raig gotí cólacht eile é Shamrock rud aigen is cuimla mé solar because it was like Shamrock. Ach dúirt si go make fós buint ag Scooter leis, so she was like I'm having none of it. So sin an fágó si déanamh a hafad ar na album sin mar an sin ba níos mó smacht eici ar caithna úsáidir an ceol sin, so má tá aon duine i ggéirí
an ceol ón na chuig, I think it's like an sé album sin in ein chlár television ó ein scan an raid mar sin. Is ise cinál an tugan an ceadúnas agus a níis ba si rá, okay, is féidir leat dú blang mu mí úsáid ach mó legan atá ann. So níl tú chun an sean legan ó gabhlí sa hocht úsáid, caiifi tú mó legan úsáid. So basically tá si ag laidú an cinál luch atá leis na sean album, leis an ceol nua a hafid. So it's all like de cuasaí de lí. Was go a hé níhé seo chéidir te se tarlaí, so tá aga se an cultar Jojo an tar an Leave Get Out agus Too Little Too Late. Hála se se is se freisin, so bhí si le dram de ran an Blackground Records agus ní ra siad sásta ceolnú chuirt amach agus an sinir de a rún an agriocht agus bhí an dá album a bhí eice lo, so bhí Jojo agus bhí the High Road eice lo, ní ra siad ar fáil an léanaat agus ringe si a hafa de seo beidir chuig léanach in háirtá sin, so ní hé seo chéadú agus tá cínta nach é an ordearnach mar se seo tarlú i ríiseach síist eile go ceoltóir mar aber Jojo bhí si dóag na tíideag na híine si le Blackground Records agus se an crackáil a níchar goach tú i gonra agus súcha hóg sin agus Mohím gur chuú tú seisiúid ach mohím go mé golóirdína gur bh ghlacha seh an álínatá siad hééis chu amach ach tá sé ceangalta sus mar an dúirtú i cuasaíd slí agus choirt mar sin, so mohím go se go dascúil ní se go das go hála seach, se go dascúil duine mór le Taylor tuairt ardán go ruid mar seo go deisiad do álín hain canál más fu dar nó scríomh Taylor in so sé difriúil ach tá deisice iad a áchrachu í héin agus máim gohfuilte sin ina teachtrach táhachtach. Ja, tá sé sin comí cuatam ar óránnaí cosú le Taylor Jojo agus na hóránnaí sin gohfuil like daoine a gcuidú a chuid ceol agus bhí mar sinse ach ní rá leatin scéil arolalas agam, like bhí na hanmacha lúte sa dam agus bhí sam go rá baint ag Scooter Brown agus na daoine sin le ceol Taylor ach ní rá an scéil go thomláin agam, so go mí amachgad frí sin ceacht scola don lá. Má a aonan a go le bhíú is ála bhééis an. Like mar bhí tú Robert sin bhín tú gcónaí trader son daoine eile freisin agus braham ach go háirtha go méid an cinál costin ag charlúnt le maná óga agus ítan ag tosnú amach sa cinál sa saoil ceol. I mean, bhí si trídle like Spotify bíon ó héin agus an sin ní raibh siar Spotify ar fátamil. Agus an sin like chuirsí ceol sús ar an lá céinas ar a chur Katy Perry a ceol sús agus bhí trídjumlán frí sin freisin agus. An bhean bhocht, like honestly bhín si an anna chu drama leis an chuna sí si. Ní bhain sin an aige? Yeah, ní le sagam. Ach ag leann rá an sin, so tá Taylor an go Joan nuair ach an cuivilih an céad ó a chuúlaisih ó an Taylor Swift. Róisín bhfuil sagad. Is cuineachlam, is love story bhí an. Sinna chéad ó an a cuineachlam. Béidir go chulma na cíine ach níor hastra amach ach bhí love story chula áit be. Agus is cuineachlam ag am hangin torrentlam ach bhí cailín ar scáil, shout out SEC, bhí cailín ar scáil nach ragad aslam agus bhí si an rá le Taylor Swift, so ní ra mis gar bhe rá le Taylor Swift, so tá ma héis an gorá go Taylor Swift tá sé héis tarla héis cúpla blian mar ag an ná bhí man like, oh yeah, like den á ach, is cum ach inis tá bheith an rá le Taylor Swift ach is cíine an love story bhí sé choláit, bhí sé an úsad ar cholas ganán, cholas show, bhín fi seán ar an televíse tamar fá, bhí sé an radio, bhí sig do iadza, bhí sig do mama, bhí sé ar fá choláit be agus an sin réir chéile bhí si fáil na dúisina ílugs, bhí tú feice gur Taylor fáil na se Grammys is cailín go hóg agus cuineachlumm bhí antionchar ag na meán ar chuí gur héag mis Taylor ag an túús níor héag me an ban gó a bhí típírá seolog an bhean crochiíoch níor héag me seo churbe ach is cíine an love story chéadrúd ar chola is seaan Speak Now seaan Better Than Revenge amachcham mar bhíoch an torrent sin arsúlamsa an tám ar fád mar tá se seo gal leis a rud le You Belong With Me like bhíoch me like má chas a seofaí buchail it's like is cumá ach bhíoch Better Than Revenge freis a gúnaí arsúlam ach sinna chuineans misisiir na chuine mar Taylor a dús agus an grúcátach sí grúcátach chamsa agus sinna na rudí hasan smacham ceirfút al. Love story freisin is cuilam go soléir ceapan go mé
I don't céim fá go ceapan gromis in Idirlín ach ní an gromis in Idirlín mar scáhíle a hocht ar hána sé amach. Céad fin gin ar tú san Yes, agus like bhí mis a céad bhí na gáhíle a hocht ach ceapam bheith mis san Idirlín. Yeah, I don't céim fá gur ceapan gromis in Idirlín. Do you know what an cuimhne atá agam ná hí mé sa show mar riomhreaachta ar scóil. Like, you know the way it could be like computer class agus be acting is just like some computer room agus like I don't know cabé rud a bhí ar siúil like PowerPoint beamer occur like PowerPoints like céile agus ví tú an cabé rud faoin spare a roundú agus bhí count an na cholíní hééis an tower an seo round and I was like what is that like bhí si hééis cinna like fi an lyricí dhéanamh agus bhí me géist leis an airan seo and I was like cé hí an cholín seo atá canna like Cain hour on the town so who may wali agus who may ar YouTube mar gal like sanam ag an am sin glacham leis go raibh sé like áhíle a ní a bhí ann agus mééis a darblionn mar like hána sé amach America ag an am sin agus an sin scap sé cinál típla down agus is joke gur thug sé blion le sin dhéanamh so ceapan grami sa darblionn agus who may wali asú mé ar YouTube agus mé mé cuairdeach na albam eile ar fád agus bheith daine ag déanamh like lyric videos féin agus is equivalent go solar like Nikeen like na Haranella canal own album agus na fi an ceola rinne si freshen like tá an Kenner and she's a you belong with me iconic absolutely iconic agus ní raibh teacht agam ar bhíart an delúdisca cheannach ar iTunes le néh agus like ní raibh sé goúla Spotify like streaming bhíart é ag cheannach so ceap just gur gá mé mu chud am ar YouTube a géiste léi. New YouTube to MP3 converter. Yes, I think we're sin too like Speak to an virus at egal just ag the Rí-Rá. Ach yeah, like hosig sé le love story so bhí mé an tasnar chuirsí love story amach mar an céid árána hafide. Bhí me go te go ascar love story a hosan love story ruts le Taylor. Yeah. Am sé mar an ggéine dis sé Aoife like love story. No, cai mé adháil ceapan go mín an tarrán atá an céad cuimhní agam agus ag seint an banjo. Seans go raibh love story like tá sam go raibh love story níos mó ach ceoltóir tradiisiúnta mé agus ag an am bhí mé gafa leihí agus ag seint an banjo sin as like mám tá banjo ag tasfáil wem ach ní bhór mé cen ach just mar dóid tú Róisín agus í leis an grúig catach le ní rah an méid sin daoine le eáil le grúig catach so hahann sin go mórlamsa ach bhí mé sách bháil ag leis an meas áil le Taylor an céad album like an dlúgus ceart a cenig mé well like ní rah iPod agam agus mé dása aníos so bhíarm like an glú disc a ceannach ach cuilam bhí red ar like lafreis nó aigen í Tesco agus cenimar é ach like bhí mé ag thomáint ag an am seo so beidir carthar nó cuaig blian ó hin ní rah sé gramathe sa chóir like this was a choice ach bhí sé sa chóir an céad chóir a bhí agam agus roinn mé an chóir seo le a ddrathir ach bhí sé ag seint chuile taistil a bhí agan like ráú ag dul go dtí an siop áitiúil nó ráú ag dul timppla na tíortha bín Taylor Swift raid ar siúil ga agus bhí an bhirteag an gafaló tá ga órán ga harmní gahard fin spéir rólas agan fin talbam sin Dí sin an like an cuimhní mó a hasan amachtam frí Taylor just an machéad cóir agus is ag éistal Taylor Swift an tam ar fad. Is cuiimlan mar na gosolir nuair a hánig read amach mar bin an céad album massam Grammy like really gafa leihí agus bhí mé ag fannacht ar teacht amach agus hí mé sios le éisteach leis agus I gcóí le stuff America tagann sé amach like a lorna híha an seo so bhím like imúsa gur seachtar mád le héisteach leis an album nua seo and I was like literally is cuiimlam agus mé im humor like an laptop was her and I was like okay tá mé ré léisteach leis sé red an chéad an bhí me se le go mór le bhí me géisio go mór mar bhí se a mónir bhí me tosa go amach ag na clubbannaí agus bhí I knew you were trouble a gcónaí ar siúil agus 22 bhí like tá mai cheappa gur me fi hían
Níor mai díach amach mar sin. Capan gur le fé hían ar ag seach is gur leh fédó. Tá le nervvééis má fédó, be me na seochas ach réid muim gur dair se go le do mar ba áú mór bhí an cill tíide bhí ag a rih seo go dtí bhí si gasú seach go kill pop níos mú agus háil se sin réir chéile ach réid muim gur céim mór míach bhí an idir dá album agus iscrínom tá géis mám sa kill pop go mór. Bhí me ok, seomsa, se a bhaim. Dair se sin cholathamsa. An Red agus 1989 ar bhí si gastragaí pop. Mar bhí Red mar cinál meascán. Bhí níos mó pop ann ach bhí fós cinál bhí tú an ann an ceoltíir an blaise an banjo ag an tú stuff mar sin. Agus a ceapam nar thosaigh si chur pop ceolaach sin ar dachraigh a chuid cinál stardom ina omnána bhí si blank space man. Oh god, oh my god. Few le Red that we are never getting back together. Ceapam níl me céim gan because níl me go mat leis na singles mar ní féidir am difriocht a aithint idir na singles agus an ceolar an album because bhí me géisiú le gaford. We are never getting back together. Ceapam go sin an céad single a chuirsí amach ó Red agus fléisc sé sin thuis sé sin ngach bhí fi se an freisin bhín agus bhí canál an nasc idir an ceol agus síl persanta Taylor freisin an láidir ag an nám sí hín roisina lína faoi seo agus bhí an voice note ag an túús agus bhí canál tú ná máthú go raú mar chuid go an play seo faoi scéalhád ní smú agus mar dúir tú fléascradé nar haigtáint amach. Agus le 1989 in dhé sin mar bhí an talbam bu bhis sin Grammy na bliana album na bliana na Grammys, but leis na singles an cean sin bhí se sin go homlan pop. Ach braham freisin in dhé sin cinál sin ar thir le anna chuid seisttí le snimeán agus sto sin. Ja, mar bhí rud lug an album sin hos seach le Welcome to New York agus bhí si cúnaí nó áireach agus bhí card ag nó áireach agus bhí si bin an síl ára agus sos go dtíon puinte se bhí chalenrá a si dtíidir scríomh fin na buchaile tá na síl agus style go háirithe hín cá sin bhí cholanna cantí style agus do bhá agus an sláir ar a bhí Harry ar an lá seo agus sléir go dagan mar d mar seo sam Instagram ach bhí nasc sin choláid idir síal persanta agus an ceol bhí ag go bhainte seo agus fiú blank space hí daine rá well is socha gote sin fear níor hiig siad gur díadach groisí rá seo mága faoi na meán a leirt fumsa agus móhéal persanta ar nóscoil blank space i móhéal go man an bucha tíireach a chuir seach a móhéal ag sa chaamach níor hiig daine go raisí canál a leirt faoi na meán a rá tá spícheart. Sin an dara fís an ceol is mó a hí lom na uhí so an céid ceim ná you blank mí agus an sin blank space go it's anna. Aontaim. Ceapan go muidir leanú treig an sin go pointe an táhachtach faoi na buclaí atá na háir an seo scríbte faoi. So tá an méid sin ar an aici go mór snalbam pop atá ráflaí an faoi cén bucail atá si scríbte faoi. So an bhfuil éon tuairimí agan faoi na buclaí seo agus an ceol ionach a tháinig as na cadrimh. Tuairimí? Girl, wait! Tá trochttas agan faoi. No. So yes, please. I will check the stage. No, tá mé gur just fógur ardús mar ní maithlum an cinál íhahí déint aici na man agus í mar bhí tú rála blank space rosin bheittíine rá caiithmeid aimach céin duine gur scríbsí an teran seo fuú agus stuff mar sin. Tá is an gur scríbsí an ann agus níl siad bunathe ar aon eisbeirs nó aon duine faoi le ach le anna chuid acu freisin tá sé solar golóir cool siad bhí daoine faoi le. So is maitha mé phlé mar cinál mar fan chuirsí ceol den Scotach agus níl mé cinál níl muidne ag cinál ag rá mar é bailach fréhhanda agus go muidirnáid rahanna mana. Tá mé just a gurí ráús, right? Cos fur mé liste duna daoine kind of caiú le thu sé machló, nar bhí sé mar géig or obviously ag sí ag siúlamach le lázar scóil níl leithnágan arthú ach nar thosa sí dul amach le Joe Jonas that just went up from there. So
An rud a ceapan go cógas ná nar bhí si agsúla amach le an buclú seo, like an chuid is módómh bhí si agsúla amach le ar feadh cúpla mí agus binné. Like ní raibh si a gaidirh de riar le anna chuid in na daoine seo. Níl is a fur si roint content uhu ach ní raibh si a gaidirh lo. Bhí si dír chuig dul amach ar dátaí lo. Agus ceapan go sé gas, like is cholín álín dathúlaí níl éon differ idir ise agus éon duine dathú eile a bheith agsúla amach le daoine agus iad ó. Capan go point sin freisin tá rá na cuite na bhí sin níos aige. Bhí John Mayer a bhád ní sinne agus is léir go bhfuil febannaí ag go bhhair sin. Mar chuirnta seachar man éidir sin gur rá na meán a rá ó si Taylor tá crochún na febannaí seo nó bhí sé gúnaí cásaí ar Taylor ach bhí fearis na bhád ní sinne agus chuinte sin seachar mar gúnaí mar nuir tatú ní sinne i gaidir mar sin níor siocht na déige gan ná tá cuach dása agus tú cinna múna go rinne ní múna ach tu an spáint go rinne cechéad grá ho spáint agus cechéad cadre bhd agus mohíim gur an na meán cho úfasach le Taylor ag an buinte seo mar is léir le Taylor go mín si gur in na mochaáin na phlé tríd ceolalaiscíomh tríd ceolach chu machchan sin so an chuiggur si gur bheith déile leis na ceolach amach agus an sin chas na meánar agus mar like well bhí se lofa atá Tá gad a cibh am thugad donna fé. Just leis an barna ise haspáint bhí eisian trocadogus bhí is an idig. Sin mí runach. Tuigim go bhfuil cardar bhans aibrante ag an éis sin ach No. Bhí Current cuiinú ar níis tam si féon lí. Saola mis go amach le duna fiúbhach nídig ag an buinte seo. No. Saola. Bepáiste í. Yeah. Agus léir gur páiste éisian mar gur se ggurh go amach le dégóirí. Sin an fá nach tásan go mín daoine go háirthe bír lads ag mulla John Mayer go háir na spéir agus tá si he's a great guitar player. Is com alum níl mé gurí mar airgad a thuirteo in éon bhealach cos tá mé hééis éisteach le Dear John agus ní matam an fear sin. Níhá sin bhí an rud sin le Jessica Simpson, bhí se an grána le Jessica Simpson. Mí sin dom cos ní chuim. Seo díadach ó cuiine ní an mantáidir se an gneomh ach. So Jessica Simpson scríb si leabhar agus bhí si rá le gur se brise suasa chuile lá be agus bhí se gur bheith chur síos agus bhí se grána le agus Chris Shall féin winine bhí aice agus bhí se ráhar dé lofa fuas na meán agus mága fu agus rágur sex objectí na ruí mar seo agus ní Taylor bháin a bheith gasintá. Ní mar sin le go leir mrá agus chunta seachar. Tá sé cosúla Leonardo DiCaprio is bhach is just airín eise ní sinne ach ní airín na chalíní ní sinne. Yeah. Like, no. Tá bralam gur tuairm thar bh láid an frí John Mayer. No, tá mé leis. Bhí mé like ré leis an choras an freisin mar like gacha le duine eile bhí si siúlaach le an rock mé siúd an list go siopi. Yeah, Leonard. Okay, so here we go. An cé duine ná Joe Jonas Noe. Yeah. Agus bhí siad ag siúlaach idir mí úil gabhíil sa hocht go dtí mí dhearfór gabhíil sa hocht. No. Yeah. Gals was like Caribbean. Agus scríb si sin an ceann nervhí si ar Ellen DeGeneres agus start si running and like, well, you know, ri sé suaslam me like 5 second an phone and people were like, oh my god, like bless. Iconic. Níl siad cuaratha agam so seans nach fear é seo. Ach thula mé go bhfuil Mr. Lucha 27 amsa árán Mr. Perfectly Fine mar go bhris sé sús léhí last jig de 27 second. Do you know what, ní chuirteach sé iontasar mas rud é gnearn sé sin mar tá si as an bheabhar nar hagann sé chuig cinná like Easter eggs no nodana no stuff mar sin so Tá si anagrathe agus tuigann si chuirtá siúlacha co-agrathe sin. Is máling daoine agrathe san grúpa seo so like mata ein dinné rivigur tidy in faoin Easter eggs tá siad crackáilte like dachar si nímegur dollar tangent tabbrnarm cos ní stuff me. Nur I think sús gotí 1989 beidir no Reputation an rud a bhí a dhéanamheici ná nuair ó ceannach tú an delú disca agus bhín lyricí ann chuirsí cinál capitalization ar cúpla litter agus an sin just bhreathní tú ar na litter sin agus bhí tú an cód a dhéanamh as. So bhíh si rá rudí cosú le do you remember that day? Like rudí bhí an cinál díortha nó buinte leis an tairán sin nó an duine agus bhí si tuairt cinál like nodanna nó codes duna chuid landtóirí.
ní Swifties a fad mis snorf agus an rud rinne si dachar si an sin ceapam nar stoptíní cinál le cheannach de luúdisci an rud rinne si nach chuirsí na Easter eggs ar fad sna fi an ceol nó in Instagram posts. Like ma ecinn tú Taylor Reeve occur Instagram post amach ag rá not a lot going on at the moment. There's a lot going on at the moment agus tá si ag déanamh rud ag over like nós rih tháinig mí amach bhí couple of Eva who's ar Instagram ag if bhí féileán agus ruí chalinn like chuir a chéile agus héis obviously héis like folklore chuir chuirsí in picture sin is sa studio agus sin ar óhfuil album eileíocht agus an sin bhín chlár ag le Disney Plus a bhís bainte an ceola le be. So éonar in rudacht mar chudatíocht masú tas an rudí chéintfuim an tatan seo le a hell Taylor. Tá si crackle agus as bheir ach go sciúpi an list a buclí. So Joe Jonas, Cara V, right? Okay, so sin gavílas a hocht. An saoire in dhé, so mílúnas a gavílas a ní, cos si le Taylor Lautner ar Valentine's Day an scan an sin, agus bhí siad ag siúlamach idir mílúnas agus mína saona. Like a ríis nírá sé sin chun ébrúach ar aos mar bhí an burt acu Taylor like Taylor squared lads se de Twilight version is léir go si ar son an character sin na Twilight má bhí si go amachla Team Jacob all the way na hárán a bhí spraga ag Joe Jonas ná forever and always agus Last Kiss agus le bheitfurnig níor hiig méid go scríb si Last Kiss faoi mar sprála man teir sin tá sé an gánach ach scríb si Back to December faoi Taylor Lautner ceapam sin ag an am a chéad ó gur bhris ise suas le bucail agus sin bhí áhfuil ar hí scríb si Back to December so bin mí na saona gábhfuil sa ní agus sa bhí céine thosaigh si siúil amach le John Mayer so ew mí na saona gavílas na gotí mí fiabhar gavílas a de so a ríis cúpla mí agus ar nó scríb si Dear John bhí an count sin soch solar an céad cean eile so an sin so bhrí siad san suas mí fiabhar gavílas mí dhearfór gavílas a de gotí mí na nóla gavílas a ríis gaví lads ach this is when we're getting like proper heartbreak like I more mar scríb si all too well faoi Jake Gyllenhaal sin like a epitome like an Taiwan co mohuánach sin co is bra caiim siú éiste leis like it's a Swiftie favourite agus tásúlagum go chun si an legan fada amach. A bhachtú bhí an sin go Maggie Gyllenhaal leirt faoin scarf as si rá be cholinna chu cean faoin scarf agus bhí si ar níos an cin scarf a dag si má ha. Like it's assury okay yeah gas Beiidir gur I don't know would you for like I don't know Beiidir gur alliteration of bhí gur just running an reisegurs yeah all too well agus we are never ever getting back together agus freshen ceapam the moment I knew sin cinál bonus track ar Red I think ar scríb si faoi Jake Gyllenhaal freshen I was a stan don leanún sin bhí mé hatan sheets an lum agus an sin an céit gan this is where we're getting like Red era the mí úil gavíil sa dóéig so seo brise de gáb líon so seachas más rud ag gur rud an faoi rap Tá talban sin ag teachtamach go lua na cadre bhí under an raps agus so mí úil gavíil sa dóéig chutí mí dhearfór gavíil sa dóéig bhí siagsúlamach le Conor Kennedy Whoa bring me dermid sin we're talking sin iconic Conor Kennedy as in the Kennedys as in JFK go me leiscéil Is cuiinechlum ní mal an rách fioch mé an Daily Mail ag an buinte sin agus fioch picturí bhíoch an neidir an picturí rob le chéile agus bhí like an grúig fada filmneice agus bhí chola snáb le stripes ar like bhí cosúla léna nniu léna cosúla Is cuiinechlum a sin like ní cuiinechlum an buchail agus cuiinechlum éise ag an buinte sin cho saléir iconic Tá si iontoch ag déanamh cinál eras so nar tá album amach eici gach a chuid stíl fashion gach ile rád tá sé buintach leis an era sin le Fearless na Speak Now no Red like bhí stíl fao le eici le Red agus an sin le 1989 agus an sin le Reputation lover like agus an isis like le folklore agus evermore bhín stíl fao le eici agus bhín si gléisir mar sin freisin like in nágla bhí éanaan si agus mátá sé an ra carpres
her mind. Tá sé chréide. Tá si cracked a bhealach caiith mé rá like tá si go thug sin. Okay, so bin mí dhearfar gabhfuil sa dóéig agus an sin we got to our lovely Mr. Harry Styles. Mí na nola gabhfuil sa dóéig chutí mí anar gabhfuil sa 3 days so bin like gaví lads níorhar sin roiad. Is céit le bhí picturí an hob ar ichi cin blianana inú áireach agus dúchan like oh my god Harry agus sin like mí an was like bhí si ar bád fágáil an átíhí siad le ché legus frisin sos ag spinning sim like oh tá hart. Bralam na pics tá green graffanna paparazzi suller in McKeown. Yeah. Eats in Bert I kept obviously taking sé chéile agus an gebra a bhí ann agus bhí siidir fád like is cuiimh go sulir na 80 a bhí orthu, but she just ag siúil ar shrád éigen agus ghlacht like na paps green graf na dómh agus cuiimh an pic go sulir ag sin an náte bhfuil an sláir eici den like airplane paper plane agus bhí se sin mar chuid den bhí sean style yeah tá lyric an freisin na style nach bhfuil 2 paper airplanes flying like yeah so gabhí sa 3 agus sin bhí sus eile eici agus I gabhfuil sa 50 mí bharte gabhfuil sa 50 cos si siúd amach le Calvin Harris dearmid sin freisin an buchailtid an bucha sin ní hiige mé agus rud eile seo córána agus níl sé jazz agus bhreanig mé a rudigan and it was like when did Calvin Harris get hot agus green graf an éagsúla ó eisian agus é like I luúan na fití agus an sin cos bhí sé trodónar bhí sé siúlaach léhi agus bhí si fi sé ní sarúní a gomprá le John Mayer Tomigur ra ach yeah I don't know like cur sé dafion in the cruid grúga agus dathragus é like Calvin Harris really went from nothing to Coco Brown agus sné. Agus maim gurba sé níos dathúla nervhí se le Taylor so maim gur si go máá I réché. Yeah. Dachas a bhairt. Thúla sé gra na ghilgailt ag dul blonde so bhí air dul blonde freisin like what can we say? Freisin sa go bin a chéidir go hosa si scríb órán le a bhí si gaidir blob mar nar scríb si chuid contóran sin a bhí ag Rihanna agus Calvin Harris so cótha gan rudí bhí leíocht. Yeah, ceapan go si sin spéisiúil freisin mar tá anna bhí anna chud lé ag an am. Nuair bhí siad sús ar dús bhí siad an béis le lena chéile agus an sin. An sin thosaigh na cinál arghaintíar lína mar go raibh is well hánig rafi amach gur dúirt furan gur ise a scríb roint den áir an sin agus is ise tar na backing vocals má éistin tú go géir leis tá tú an ann go Taylor Fishtal agus agus an sin thosa ganna chun seis den thosa Katy Perry an le de mó sin agran eile rabbit hole don áigen heile Josa le crígnar se tá an is seo ar sivilíon dar ranna fandom ach is bralam an chuirsí atá ar seo tá like nóta in acha le gachádra agus dearn sé le céim fágur bhí siad suas agus dearn sé an seo an fágur bhí si suas le Calvin Harris now broke up due to him being jealous of her success. Tarlinn tab fair. I just ceapan gur si có gas agus burb go éis sin na scríb. Capan gur se sair? Yeah, sorry tá sí níos fargin ceolna eisian. Fight me. Agus an sin so sorry Dearca ní Calvin Harris bhí siad le chéile fra bliana right agus bin an cadre is fuide bhí eici ag an stád sin ach bhí siad tú sa mí mehih gabhfuil sa séideig agus ag deire na mí sin bhí si siúlaach le Tom Hiddleston sin agran eile yeah I know agus an tí léine the whole Instagram was wild ag an am sin ach an sin amgan like gabhfuil straight seach cosí ag siúlaach le Joe Alwyn agus tá si fós leis. BLD buchas le dua. Buchas le dua. Joe Alwyn an tanmtar ag Alswyn atá an tanmtarmsa so hello. And I just came a bháin ó Taylor an sin so yeah. Taréis ag siúlaach leis an lad dearnach cé gohád is bhí si single sulla bhúil sí le Joe agus cé gohád an is bhfuil an beirt acu ag siúlaach le céile. Ní mé cínse mar ní dolan go sé actually céimh an gaiid solar caihan ar thosaí sé siúlaach le Joe ach tá is agam go raibh an grúig gear bleached eici so like deire gabhfuil is a séideig so ní raibh si aúpla mí briste suas le Tom if you can run a Tom Hiddleston like wild like Bhí siad le feicáil in ngacha le popper timpeall an down. Chuisi go sásna bhí si bula le chuisi go dtí róh is gcuine mar sin agus
Bhín groig gara go bhí si go cute mar fuair sin bleachin le hé me Oh yeah. se sin clás hang se nom. Níor hatan an grúg sin am. Is málam sa chola roigur Taylor le. Orthu is málam like break up hair das like she bleached, chopped. Yeah, she like first she Calvin Rayo system is aici. Yeah, just slán. Well, yeah. Raidió Rí-Rá. Yeah, Kate McGage. So hosí si siúla amach le Joe Alwyn an sin agus tá si fós le céad sa sin cú bliana na rud mar sin. Maí tá cósástatí. Cósástatí. Ceapan gúil si sásta níos agus tá mar dúirt Róisín ag tús an eagrán seo tá si cadrah có sláánsiúil in is freisin. Agus tá sé soléir ónna ceol gohfuil si ní sástúla freisin mar níl na halban nua có pointed, I suppose, is a bhíine an cin. Well, I rud féinist tá na háir na tá aice tá si de faoi scéalta tá si sin na suas, ní siad faoi briseachrí lá hain rud chora má. Má bhín géisioach le folklór bin duine gur bhead in an ascus chluipós tá si sin so scéalta faoi Betty agus Inez agus na líine se lug agus ní gáid é bhil airt fin na síla hain agus maim go sin go asmar damach briseachrí eile Níos sam meg ná déile. Is irony is scríbnóirí sin bhí si a gcóí mar sin. So is cum cén genre atá ann mar tá an ggó si a cinál genre éagsú fi láthair. Sin an bonús leis tá si an ann scéile insint. Agus is scéalaí iontaí freisin. Yeah, tá si glas. Agus cad a ceapan sibh canlí fi tochaí Taylor an ceapan sibh go bééis seo an talbam Jearnach a bhaid agan wahi nó an mai album nua go Joan Nuor eici nó cad a ceapan sibh. Ní ceapan mis go ná stop a chuir le Taylor agus tásam goúirtí ag puinte gan an ara nar hiic si gur sin an tafadaí na Somála nó is stúdio níos slú. So ní gáda ráil agus stúdio mór in áte an eile tá sin nána dhéanana í hain. So mohím go bhfuil golóir letíocht agus mohím nachholta na stop a chuir le mar is duine crothaíochaí ní tí ná gan bheith crothaíoch agus tá aice go muide mar chuid go scéala a aice ag san táir an ggóil si crochan ar dí seing go rialta tá si mu chuine gimocht i lá an díana lásal agus choir be mar tá sam gur an single dúnach ceapam de man ó lover bhí sé mó mí nolig fiche 90 agus inis tamatéis folklór agus evermór áil agus tamatéis fearlas áil agus tá si a tuairt golórain ní hé go bhfuil si ggurtá arás tá si cinna ceile an stad in ggéananach lein agus tá si ferbert agus tá se sásta a bheith ar an tuair seo agus an buoch mar tásam go bhfuil muide a géisioach le bhhaid níos mu ceol inis go mid is rachad leis an dam. So tá buoch go bhfuil an ceolán is buoch go Taylor. Agus tá lán cínse freisin go mai si ag átáfaid na sean album eile freisin. Tá tá ag tnú go mór leid sin. Cad frútáltan? Í tá méid siú go mór leis na hafid ar fád. Nílas am céin ord an bhaisiachar mar ar nóí ba Taylor Swift an céid ceann agus chuirsí fearlas amach agus bin an dar album a chuirsí amach. Tá méid siú go mór le speak now. Like nervhí méid swinine faoi tá mé gurí ar fád leiseáil ach tá rud an specialty faoi speak now agus na hárán ar fáidir sin like mean, mine, the story of us. Oh my god. Mis gur better than revenge na I'm se. Rinne méid dearmaid céad có ionachgus tá an talbam sin. Tá sé clás agus scríb si gachard í hain. Rudig gur even linge eáil. Ja, Bra an cean sin co-specialta ach bhí mé co-sástanar chuir si folklór agus evermór amach mar bhí mé ag fannacht ar an lá go gur si rud mar sin amach. So stíl sin is cinál aníos is like a scríbnar singer-songwriter cinál vibe agus cé nach bhí me géisteach le the National. Cé nach de an cinál like éisiú leis an cinál ceolta acu go fáil is bralam an meas gan atá si tééis dhéanamh léhí agus no. I don't know an taithnoí aonar eile níos fearlam ná na album sin mar is sto go like seans go raí rasí pop no go bérod like is féidir le hí aon rud a dhéanamh aon cinál genre tá si an anna dhéanamh tá mé agsúil go mór le gacha le rud eile chun si amach cos tá mé ri leis. Ceapan go raibh si ancliste le evermór agus folklór freisin mar bhí na hána bhí orthu an máil bhí tú an si ar an tolog le cupán caí nó cupán té agus éisteachló agus bhí siad an áúnach don am tháinig si amach freisin mar ní rah aon an dolan é áit agus bhís eici so bhí tú an éisteachgusteach agus díúteach ar na scéaltaí a bheith sa há an ní sin chlaan sin go mórlam. Bhí folklór bhí se sin arsúlam ar fá coppla mí díadach leis hain. Co buá Taylor is bralamí like níl ddrifor agam sa mohín ggóla sem mar ddrifor agam. Taylor, if you're listening. If you're free on Thursday night when I
am free. No aontíam leat ceapan ní bhaimiid an stop a chur le ceol nó albam Taylor go Joan New York agus rud ionach wahééis sin ach chail ní ceapan go muteach techt chuig deara á Podchraoladh seo bhí an am agam ag phlé cuasaí Taylor Swift agus ceapan go imiid an cuasaí a phlé go Joan New York ach caiimiid stoppa chur leis so ultimately tú ag géirí shoutout na seachtainna dhéanamh. Cínte so gach eile seachtain chumid shoutout amach ag molla leathnach nó grúpa agriocht nó cólacht cibérod atá gur antanga chun cín nó ag duine brudí fear cool ar fad. So an seachtain seo támuid ag molla radio na lifa tá Ryan agan buinte leis an Podchraoladh agus an seo chun siad amach meon na man agus tá an chlór sin fear spéisial ar fad bín an méid sin táhachtí éagsúla aflé agus is stáisiún den sco é caiithsih éisteach le radio na lifa mátá de agah is féidir teachtar ar lína ar na seinintúí radio is féidir leis na apna sinna Íslodal so bíigi cínte éisteach le meon man ar tá de agah. Well a chuirde tá sim gohain sib tanmh as a glár bíigi cínta bheith a dangáling is féidir le muide all ar Instagram ag gail_gals tá Twitter díach mar chéile agus an sin Facebook is gail gals atá nó is féidir rifos i cheolachagin is evening rifos is féidir leat cean de cheolach ag na gailgads ag gmail.com agus is féidir ah éisteach siar leis an hagran a log ar Apple Podcast nó Spotify nó cebi canát a bhaintasa do chud Podchraoladh. Bhí tú géisteach lumsa Róisín Mis Alswyn agus mis Aoife. Slán go fóla lá.